Kënë, we cak muɔ̈th, we kɔc piŋ tɛ̈n, we kɔc daai. Raan jam ënɛn cɔl Kuën Mel, wärɛc cï ɣɛn cɔl Adhal Aŋuem, ku ɣɛn ŋa akuma. Ye, ɣɛn ke kum yïr, wën yïr kɔc ke Melbourne kenë kɔc ke Canberra. Yen yïr ë lɔ piɛth, ka thii tɔ̈ thïn, acie big issues. Kɔc juëc aa happy. One of the things ca fix, anɔŋ decision loi rɔt ke cï kɔc duɔ̈t teer ke yum yen camera nyin. Acie ɣɛn yen bɛ loi atök. Yen yïr ë thök, ke kaam yï kɔc ke Canberra, kenë kɔc ke Melbourne. Kɔc ke Melbourne aa kɔc guai ke ŋuan. Kɔc Canberra aa kɔc guai ke diäk. So yïr ë kɔc three, four. Kɔc ke Melbourne kek aa tiɛm. Kek aa cä yam jɔt. So yïn Ajak, na nɔŋ wɛ̈tdun ba jäl bɛ thiëc, kek aa result ke yïr. Yöŋ ye woi man ke yïn, cï rɔt duɔ̈r yïr wën ku të cïn ayɔ̈ɔ̈k thïn man ke cï thök ye woi ke ye këpiɛth. Ye, yen apiɛth, kë cï rɔt duɔ̈r yïr yen, wën ler wɔ yïr ja wël, cie ɣɛn acï bäny ke team kedhia ke cak ke cɔɔl ku luɛl këde luɔi ke agree, ye kɔc ke de bï yïr. Gokï agree ke kɔc ke 11 ke bï yïr. Na lɔ kɔc ke 10 yïr ku jiël döŋ raan 11, wɔ ke cɔɔl ku luɛl raan 11 yen ka yuɛ̈r. So yïr akääc kɔc ke 11 ka yak ŋïn wadë. Go kɔc Canberra luel awɔ nɔŋ kɔc kuɔn kɔ̈k ke diäk ku ke thiɛɛt bï yïr. Go bɛ̈ny Melbourne thiëc ku luɛl kar kɔc ke diäk ca ke gam, go luel ka ca ke gam. So na jël raan 12 jël bɛ̈i bï, ke raan 12 Melbourne ë bɛ̈n ku yuet. Ku jɔ ya bï raan 13, ke teer jɔt rɔt jɔr. Ku thii Melbourne nɔŋ kɔc la jam yöŋ yïn kuc ye ca luel wën ye yïr kɔc ke 11 yöŋ raan 12 ba dhiɛɛt. Wɔ luel ake bɛ̈nyduön, yen ke luel Canberra, kek aake lui en agree. Go luel yöŋ cïn ë ba bï lɛ̈k wɔk. Wɔ luel akë cï bɛ̈nyduön lɛ̈k ɛn, anyiɛɛi lëu bï la lɛ̈k wek. So, wën an cïn time ba kɔc bɛ la cɔɔl, ku la wek kë cï rɔt la dhiɛɛt ke. As long as acï bɛ̈nyduön acï lueel, ke yen ka lëu bän ɛ luui. So, tënë teer acï bï bɛ̈ny, kɔc ke abï ya lony, ke cï piɔ̈ɔ̈th mit, kɔc ke abï lony ke cï piɔ̈ɔ̈th mit. Na lar ku ya ŋɛ̈n këdë bï ya, kë cï döŋ ë violence acï ben raan yïr, wɔ yïr wɔ cancel ku la yïr ë thök. So yen ke thök cï bï yïr, yïr bï thök, kɔc cï bï yïr aa kɔc ke 12. Raan 13 akën bɛ bï yïr ca bï tɛɛm. Kɔc Canberra wën cɔk ke looi kakë acït ke mit piɔ̈ɔ̈th arëët, ba tënë yïr thök, kɔc kɔ̈k ke juëc kek aa mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Kɔc Canberra, they were happy bï yïr bï ya continue. But kɔc ke Melbourne, kek ka cie happy. Yen anɔŋ raan ë reec. Aka wëër ë cï jam cï bï yïr. Ana wën aka ca lɔ ka ca caal na ber jam yïr alë ke raan de pek aca gam. Ka ca gam. So, can ë cï luel cï bï yïr. Kɛn tïŋ. So na wën ë ber aka ba yïr bï, wɔ luel ake cï luel wën na de yen, aka wë cï jam wën cï yuɛ̈r, ke ber jɔc a yïr bï, acï ber ba yïr. So yïr de ye thok wën, en cï yïr wën kɔɔr en bï yïr. Kɔc yïr kën yen ala wun thɛɛr athök. Ë kɔɔr bï yïr adï yïr bï wën bï yïr. So na ca arïïr ë bï tɔ̈, wala la kï jäl döŋ wɛ̈t ke violent, can kɔc aa dut kek both side. Wala kï cï döŋ en ë violent acï ber aa yïr. So it's better bï gul diëër kɔc mit piɔ̈ɔ̈th than bï en tɔŋ. Ku yöŋ ba jäl ë kɔc piny nɔm man kɔc wën ke daai wek, wek kɔc Australia. Ku yïr ɣɔn gäl ka mäth ke cï man ɣɔn cän kan jam ɣɔn yïn Brisbane. Yöŋ ye tïŋ man ke cï cil thïn. Ye yen yïr ë dik. Ka thii tɔ̈ thïn, acïn kë cïn ka thii. Anything rɔt looi piny nɔm mën, ku looi kɔc ke rou ɣɔn diäk, ke disagreement ë dhil tɔ̈ ca nɔm kɔc ke rou diäk anɔŋ kë wuɔ̈c thïn. So, disagreement thii tɔ̈ thïn, acuk ke ŋïn ke ka dït lë bï yïr yɔ̈k. Ku yïr en ë dik ëmɛn, arëm thiin ë bɛ̈n nhial arëët. Especially lɔŋ nɛn Queensland, an cï piɔ̈u miɛr, nɔŋ rem thiin cï bɛ̈n nhial arëët, rem cɔl Yaŋ Run. Ke abï gɔl yïr date 25, pɛɛi 11 tɔ̈ wɔ thïn. Wɔ bï yïr ɣɔn kɔc ke Sydney, paan cɔl Brisbane, date 25. Kɔc ke dhïc ken ke Yaŋ Run abï yïr në köölë, ka mïth ke gɔl yïr baai yen aake cie yïr bï, aake bɔ̈ ke cie yïr. Aake gɔl yïr ënë, ka bï piɔ̈ɔ̈th miɛt miɛt daai, yïr den len kɔc daai. Ee yïn ka piööc ke wën kɔc ku? Ee ɣɛn ka piööc ke wën kɔc cä. Ë ke cɔk Melbourne ënë, ë naŋ kɔc thiik ke, kɔc thiik ken yïr, ke cɔk Adelaide naŋ kɔc thiik ke. So kënë ayï wɔ future, yïr ayï ŋïn ke bï tɔ̈ can, kë nɔŋ young generation ë naŋ future. So kënë wɔ yen ŋɔ̈th na de ke yïr abï ya continue Australia. Okay, apath. Apath, yïn ca leec. Yen apath, thank you.